warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí Rohingya zati maa boin baf báin ókkol ónora beggún gom asó. Allah subhanahu wa taala ye more gom raikké. Aijja kessú Rohingya koumor hál haliyotoré sai baade, kessú aijja Rohingya koumor muúntu hotáre tuli dóribolla buli ere mone hoódde bazi ókkol, báin ókkol, Rohingya koum Arkanor zobinottún fúrai giyói. Toi zibá niki Rakhine terrorist Mog bagi asé, ibá hísabe zendilla goríyaré Rohingya koumoré, ei mozolum Rohingya koum, sída cúda koum inoré hondilla gorí zulum gorédde báin ókkol, maa ókkol, baf ókkol, ónora beggúne dekór. Toi aijja foijjonto, aijja no, bicí deri foijjonto Rohingya koumoré junusaid gorí gorí aiyé de. Toi Bormar hókumote yó zaire junusaid gorí félaiye agottún. Ehónor thaimor zibá niki Mog bagi asé, Mog bagi hoódde tonzim ibáye endilla Rohingya koumoré junusaid gorédde hoibar címana dóna eriya. Toi hé Mog bagi loi saide Bormar hókumot loi de Borma, jahade Mog bagi tará loi are Rohingya koumor torfóttun átiyar dóijje de sairgúa party. Arakan Rohingya Salvation Army buli hoi eggúa asé tonzim, ar eggúa asé Rohingya Solidarity Organization buli hoi ar eggúa asé, ar eggúa asé Arakan Rohingya Army, ar eggúa asé Islami Mahaz. Toi itará átiyar dóijje de sirif rifuji illa, sirif Allar wasté, koumor, koum zulum hádde, koumoré zulumottún basaibólla buli hoiyaré saide itará koumolla sirif difens goríyum, añára koumor ham goríyum, eén hoiyaré saide tonzim ókkol baindé. Tuáñra tonzim baindó thík asé, bazi ókkol, báin ókkol, tuáñra beca beci cúkuriya goillám. Ehóno gorír, báin ókkol, ehón naforot gorír de héndilla no, aijja ehóno tuáñrar ehóno burai hoóidde héndilla yó no. Burai no bábiba, óile kin sóiyi gán hoóidde hotá. Kiyólla hoilé tuáñrar cák wác loi ar zodi tuáñrar cák wác loi tuáñrar monca mozin zodi tuáñra ducmon ókkol loi ar saide lorai goródde ói gilé fura koum dóngco no óibo na bazi ókkol. Endilla hálot mare fura Bormát mare, fura Bormát mare, ehónor thaimoré zar zar penire, zar zar penire tete saide mani hókumot goríbolla buli are zar zar, mani héndilla só dhoilla bodhoilla peni ókkolore saide mani zar zar penire tete saide kontrol goríbolla buli are hondilla kucíc ókkol gorér. Óile ki Rohingya koumor torfóttun kucíc gorédde tonzim iín asé yá. Toi itará yó saide Rohingya koumor torfóttun añára átiyar dóijji, añára saide fura Arkanoré kontrol goijjum, añára fura Arkanor mare saide jihad goijjum, lorai goijjum. Ducmon ókkolore saide añára Arkanottún dafaiyum. Eén hoi hoiyaré saide tonzim ókkol baindé báin ókkol. Te tuáñra aijjó todde fura Arkanoré azad goríba. Aijjó ekkán toónor uddú tuáñra ki gorí no failla? Hé? Aijjó ekkán toónor uddú tuáñra kontrol, tuáñrar kontrol mare aní no failla. No uggúa Rohingya koum basai failla, no ekkán toón basai failla. Toóno basaila, Arkano háraila, toóno háraila, Rohingya koumoré yó háraila. Te tuáñra goríba de hoóñtte lorai. Ar zodi tuáñrattún bazi ókkol báin ókkol, tuáñrattún lorai goríbolla, lorai goríbar de dur zodi tuáñra cóttire giya, cóttire banai no faro de óite gile tuáñrattún cótti hé cótti nai de óite gile tuáñra Arkanottún meherbani gorí ar zogói. Tuáñrattún koumor ham gorá no foribó, koumor ham koume goríbo. Tuáñra nákotún mare tuáñrar duara koum bicí pablik ókkol duniyattún fúrai zargói, Arkanottún fúrai zargói. Tuáñrar duara, tuáñrar duara, tuáñra átiyar dóijje de báin ókkolor duara. Tuáñrare bazi ókkol naforot gorí de héndilla no. Tuáñra ar zodi tuáñrare naforot goittám, hotá iín no hoitám. Ar muhábbot gorí de yiánolla buli ar hotá gín hoó zadde. Zibá Arkanor zobinot mare asé, íba honnúa hoibá aró. Zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé íba. Te íbar loi aré mili aré ham gorí no faro de óite gile onora zin ar tinnúa party asó. Íba de ARSA r báin de ehóno foijjonto Arkanor zobinot mare asé, óile kin lorai no gorí bori diri. Ar tinnúa party iín saide muhajir kemot mare saide bidiyan bukol loi kella bori de hoói de no fari. Zo na, tinnúa party zo, sairgúa party mili aré Arkanor zobinot mare lorai goró sai. Ken Arkanoré kobza gorí no fare, ken Arkanoré basai no fare? ARSA yó saide duwa tinnúa mari aré ótore boi táke. Hoói de bar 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 añáre request gorí de hondilla hoilé. Báin ókkol, tuáñra duwa tinnúa mari baade tuáñra Arkan, Mog bagire sára bol no diyó. Maille furussa maro. Zongor sáre zari rakíbolla kucíc goró, eén hoói de ARSA r báin de hotá iín no fúne. Bazi ókkol, báin ókkol, koum basai no faile tuáñra Arkan, meherbani gorí Arkanottún niyoli zogói.